Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт пирӗн паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш ҫырӑва вырӑсла ҫырнӑ. Сегодня исполняется 81 год Розе Андреевне Григорьевой. Родилась она в деревне Тюмерово Янтиковского района. Детство Розы Андреевны пришлось на военные годы. Дитя войны, она прошла все испытания и тяготы военных лет. Голод, холод, лишения, тяжелое детство, трудная юность – все это не сломило ее. Роза Андреевна прожила нелегкую жизнь. Было много невзгод, но, несмотря ни на что, она всегда оставалась жизнерадостной, веселой. После окончания медучилища 40 лет проработала в медицине. За добросовестный труд многократно награждалась почетными грамотами. Имеет медаль ветерана труда. Дома ее ласково называли «наш доктор». Милая, любимая наша мамочка и бабуля, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем всегда оставаться такой же жизнерадостной, оптимистичной, сильной духом, здоровья, долголетия тебе, родная. Как хорошо, что ты есть в нашей жизни. Спасибо за все, что ты сделала для нас, за доброту, любовь, великодушие. Пусть твои добро и любовь вернутся к тебе стократ умноженным. Очень хотим, чтобы тебе всегда было хорошо. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хисеплӗ юратнӑран передача сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, ӑшпиллӗ асаттене, кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Владимир Александрович Галкина сакӑрвунӑ ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Тӗнчери. Мӗн чухлӗ ӑшӑ сӑмах пурте саншӑн пулччӑр пирӗн хаклӑ та сумлӑ ҫыннӑмӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу та пурин валли те пӗрмаях ҫитсе пытӑр. Ҫывӑх ҫыннисен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, тус-юлташусен, пӗлӗшӗсен хисепӗ куллен телей те хавхалану кӳччӗр. Мӗн шутлани, палӑртни яланах пурнӑҫланса пытӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан тата хисеплекен ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр санӑн. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫлӑ самантпа пуҫлантӑр. Тавах сана, пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ырӑ кӑмӑлушӑн, чун ӑшшишӗн, пурне те яланах канаш-сӗнӳпе те, ӗҫпе те пулӑшма хатӗрришӗн. Юрататпӑр сана, мухтанатпӑр санпа пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр, тав сӑмахӗ калатпӑр, пуҫ таятпӑр. Эс пурришӗн эпир савӑнатпӑр, ырӑ кӑмӑлупа эпир мухтанатпӑр, иксӗлми вӑй-хал, телей сунатпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫакӑнта ман телейӗн ҫаранӗ, ман умра ырӑ ӗмӗт кӳлли, ырлӑхран, савнӑҫран ун ҫыранӗ. Кӗмӗлтен ылтӑнран вӗт пулли. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тайма пуҫ сире, атте, анне, ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Тыткӑнлать чунӑма чечек уйӗ, Вӗсенче манӑн чунӑм кулли. Сывлӑш уҫӑ илемлӗ ҫутире, Киленсе сывлап кӑкӑр тулли. Тайма пуҫ сире, атте, анне, Ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне Илкелер мар нихӑҫан ҫӗре. Ман умра ытарми атте киле, Шав килет илӗртет ун ҫути. Курар ҫитрӗ атте анне пилӗ, Ӑш сӑмахӗсем сымпыл тути. Тайма пуҫ сире, атте, анне, Ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне Ӳкерер мар нихӑҫан ҫӗре. Тайма пуҫ сире, атте, анне, Ҫул кӑтартнӑшӑн телей патне. Аттепе аннен таса ятне Ӳкерер мар нихӑҫан ҫӗре. Ӳкерер мар нихӑҫан ҫӗре. Ӳкерер мар нихӑҫан ҫӗре. Пӗтӗм кӑмӑлтан, чун-чӗререн чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе хисеплесе, юратса хаклӑран та хаклӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, асаннене Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче пурӑнакан Нина Андреевна Морозовӑна ҫывхарса килекен 65 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Хӗвелпе хӗрӳ ҫыннӑм, мӑшӑрӑм, анне, кукамай, асанне, ҫук санран лайӑххи тӗнчере. Эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, парнелетӗн хӗвел ӑшшине. Чи ҫывӑх ҫын сана саватпӑр, чунран таятпӑр пуҫӑма. Пилленине асра тытатпӑр, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр чунтан. Саламлатпӑр сана юбилей ячӗпе, чунтан ыр сунатпӑр пур ҫемьерен. Сывлӑхлӑ пул, ҫӗр ҫула ҫитиччен, телей эс кур ӗмӗр иртиччен. Ҫак чаплӑ уявпа сана саламласа вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫ урапи малалла та пӗр тикӗссӗн шутӑр, начаррипе усалли аяккипе иртчӗр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Ан ватӑл, анне, нихӑҫан, тав сана пуриншӗн те чунтан, эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата хӑват парать. Яланах пул пирӗнпе, анне, кил-йышра, тулли кӗрекере тесе ӑшшӑн саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, юратнӑ мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун. Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йышӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем.